kajoun ivez? Ya, gav din, ya. Hag ar rod-stur zo e lêr. Un oto-cheuc'h zo ganeoc'h. Fin cheuc'h eus a beleg amzer. Peseurt micher zo ganeoc'h dija ivez? Oc'h atersiñ a ran an emor pe petra? Bezhiner se? Ur bern werzh ouzhpennet eus tu ober gant se. Ya, gant ar bezhin. Ur produ kaji digoust, treuzfurmet buan hag aes. E lâr deoc'h talvez ar boan. C'hwi zo deus ar business, matre? Ya, n'am mod. Ah, met kentoc'h war-zu al louzeier, nann? Ar sifroù. Ah, ba digouer mat, ur bern goulennoù am eus da sevel ouzh ur vestrez kontourez 'veltañ. N'on ket souezhet. Ma enfin, levenez, gant un anv ken koant n'eo ket posupl. Selaouit ivez. Ho stereotipoù war ar merc'hed koant o anv bihan a c'hallit kontiñ d'ho roched. Kontrollourez war an tailhoù. Micherioù dedennusoc'h a zo, allez. Allez, lârit din ivez. Penaos e rit evit drusaat ar soubenn? Oh, peogwir eh, ar vezhinerien zo tud daonet, an holl a oar se. Non, mais, mais c'hwi gav, c'hwi gav, n'eo ket gant flapañ-kart un pinvidik, hein? Ya, fin, tri den an deiz, lies eizh euro, da nebeutañ ar moned don. Krog 'ra d'ober ur bern e fin ar miz. Oh, bah, ur bern n'eo ket mammenn, hein? Ha pep tra a zisklêrio. O krediñ a ran ivez. Ober gant an arload e brezhoneg. N'eo ket ken pourfitable a se. Ar vrezhonegerien, ba, n'int ket ken stank ken. Ha morse ne c'hoarvez ganeoc'h sammañ gallegerien? Ba yo, evel-just, met ar re-se ne zisklêrian ket. Hop, setu. N'eo nemet ur galv da ziwall. N'eo ket un ad... N'eo ket un adreizhadur. Ar gwir da faziañ. Peus ket klevet an oto-se? Morse. Ba, pep hini zo libr da c'hoari gant e voutik. Ya. Me, da skouer. Evit pebrañ ma buhez e kemeran perzh en ur c'helc'h parierien. Ah Ur viz fall ho peus ruilhet, Levenez. Hag em eus. Pariañ a ran war ar stalioù diouzh ma rin berzh pe freuzstal. Ha war ma hini 'peus pariet ivez? Kement-se 'zisklêrian ket, evel-just.